Oke, assalamualaikum. Bertemu lagi dengan Depa Master di sini. Oke, masih bersama Lenovo ThinkPad T400. Oke, Mas Bro. Seperti yang kita ketahui bahwa kita Lenovo ThinkPad T400 ini sudah kita upgrade untuk SSD-nya ke 256 GB. Oke, dia sudah pakai SSD 256 GB dan memang terbukti booting dan sebagainya komputasinya lebih lancar dan lebih lebih lancar, jauh lebih lancar daripada pakai HDD atau hard disk. Oke. Nah, ini kan sudah 4 GB RAM, 4 GB RAM, sorry. RAM-nya sudah 4 GB. Nah, bagaimana kalau kita sekalian aja upgrade RAM-nya lebih besar dari 4 GB? Terserah, nanti kita langsung jadikan ke 8 GB maksimal atau kita jadikan 6 GB. Saya rasa tidak masalah sih ya kalau 6 GB, karena jika kita lihat di sini Mas Bro, di CPU Z-nya. Sebentar, kita buka dulu CPU Z-nya. Oke, kita buka di sini. Nah, kita lihat di sini Mas Bro bahwa untuk memorinya dia 4 GB, dia channelnya dual channel. Nah, dia slotnya SPD-nya ada 2 slot 1 dan slot 2. Memorinya memang 4 GB, DDR3, tipenya DDR3. Jadi dia untuk wattnya di sebentar. Oh, ini memang tidak terdeteksi ya. Tidak tahu ini dari sananya memang 4 GB. Oke, yang pasti dia 2 slot dual channel. Kita nanti coba upgrade. Sebentar, kita lihat dulu kecepatannya. Dia memori RAM-nya berapa MHz? Kita lihat sini memori. Oke, memorinya dia di 1066 MHz Mas Bro. Jadi dia pakai SODIMM 1066 MHz, 2 slot. Jadi kita akan coba nanti, kalau misalkan kita coba dulu aja lah di 6, atau kalau misalnya nanti memungkinkan kita beli 8 GB langsung, kita akan beli. Kalau tidak ya kita mungkin di sementara di 6 GB. Jadi 2 plus 4. Oke, karena dia dual channel jadi nggak ada masalah. Yang penting kecepatannya, kita usahakan kecepatannya sama. Oke, sekarang langsung aja kita bongkar untuk laptopnya. Bagaimana, kita lihat dulu dalamannya seperti apa. Oke, Mas Bro, kita akan buka dulu. Kita lihat RAM-nya seperti apa. Kita coba dulu baterainya Mas Bro. Yang pasti kita harus coba dulu baterainya supaya lebih aman. Kemudian kita buka beberapa skrup Mas Bro. Enaknya laptop ThinkPad T400 ini semuanya itu hampir ada petunjuknya. Jadi sini. Nah, itu skrup untuk membuka keyboard atau untuk upgrade RAM ada petunjuk di sini Mas Bro, gambarnya. Nah, ini adalah gambar RAM keyboard. Nah, ini ada 4, 1, 2 di sini gambarnya juga ada, 3 di sini juga ada gambarnya, dan 4 di sini ada gambarnya juga. Jadi sangat informatif ya kalau laptop Lenovo ThinkPad, apalagi yang nggak tahu ya kalau yang sekarang. Kalau yang lama-lama ini cukup informatif. Oke, langsung aja kita buka untuk skrupnya. 4 buah skrup kita buka.
Berarti kita akan upgrade RAM-nya menjadi 6 GB Mas Bro. Sedangkan yang di bawah ini, sebentar, kita coba sekalian ambil yang di bawah. Oke. Oke, nanti kita akan upgrade RAM-nya. Kita akan pakai 6 GB saja, jadi 2 keping dari ini dan 1 keping dari ini dan 1 keping untuk 4 GB nya kita akan beli yang baru. Oke Mas Bro, setelah kita kemarin lihat kita lihat untuk RAM-nya kemarin untuk Lenovo ThinkPad 400 ini RAM-nya yang 4 GB sudah ada Mas Bro di sini. RAM 4 GB DDR3, mereknya Samsung saya belinya. Ya semoga nanti ini tidak ada masalah dan tidak ada kendala ya. Ini masih disegel. Sekarang kita buka dulu. Untuk kemarin ini memang tidak saya tutup dulu Mas Bro. Supaya tidak kesulitan nanti buka lagi ya. Ini RAM-nya masih totalnya 4 GB, 2 slot. Jadi ini saya ambil 1, nanti saya gantikan ini. Jadi totalnya nanti 6 GB karena di dual channel, jadi 6 GB tidak ada masalah saya rasa. Yang penting kecepatannya sama di 1066 MHz, oke. Dan setelah itu nanti kita akan tes game. Langsung aja kita buka dulu untuk RAM-nya ini. Oke, mereknya Samsung. Semoga nanti juga terdeteksi oleh CPU Z. Karena RAM yang ada di sini yang merek apa ini, Elpida sama apa ini tidak terdeteksi Mas Bro sama CPU Z, tidak tahu chipsetnya buatannya mana juga tidak tahu juga. Ya sudahlah. Kita buka dulu. Oke, sudah ini. Kita ambil 1 Mas Bro yang ini. Oke, kita ambil seperti ini. Kemudian kita pasangkan Samsungnya. Jadi ini seperti ini Mas Bro. Ya. Kita pasangkan dulu untuk yang 4 GB. Oke, sudah terpasang Bro. Sudah terpasang totalnya jadi 6 GB karena dia dual channel. Ini tidak saya scroll dulu Mas Bro, nanti seperti apa nanti kita tes dulu ya. Oke, kita tutup aja sementara seperti ini. Langsung kita nyalakan laptopnya. Kita lihat kinerjanya bersignifikan seperti apa. Oh sorry, baterainya belum pasang Mas Bro. Lupa Bro, baterainya belum pasang. Kita pasang dulu ya. Oke. Oke, baterainya sudah terpasang. Kita coba nyalakan. Terus saya matikan dulu ya ini sebentar. Oke, maksudnya begini aja Mas Bro ya, biar tidak silau kena sinarnya dari HP ini. Sorry Mas Bro, karena adanya silau dari HP-nya untuk merekam. Dia mungkin sedikit proses dulu awalnya sambil melihat kinerja RAM-nya seperti apa dan langsung masuk Bro.
Oke. Mungkin dia masih memproses untuk RAM barunya. Oke, sudah masuk ya. Sudah masuk, kita lihat aja CPU Z. CPU Z sembari kita jalankan OBS Studio. Mungkin kita lihat CPU Z nanti seperti apa. Kita jalankan dulu OBS Studio-nya. Nanti saya juga tunjukkan CPU Z nya seperti apa. Oke, kita buka CPU Z. Oke, yes. Seperti aja ya. CPU Z oke, dual core kita lihat memorinya 6 GB Mas Bro. 6 GB terdeteksi semuanya, oke. Dual channel, SPD-nya kita lihat slot satunya tidak terbaca, slot 2-nya slot 2-nya tetap tidak terbaca Mas Bro. Aduh, ini tidak tahu ini berarti apa, karena CPU Z-nya ini tidak kompatibel dengan laptop lama atau Core Duo ya. Tidak apa-apa Mas Bro, yang penting sudah terbaca. Kita coba lihat di Task Manager. Oke, performance memorinya 6 GB Mas Bro. Oke, terdeteksi 6 GB 5,9. Oke, 6 GB reserves. Mantap Mas Bro. Oke, committednya oke, 10,6 MHz sodium, mantap, terdeteksi. Oke, setelah ini kita akan coba untuk bermain game. Sharing kemana-mana, tapi di Pak Master. Terima kasih, jangan lupa subscribe, like, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.